Delhi ni romjakha pachjon Bangladeshi borok. O borok nijini sakno transgender hai khe ba hijra swnamwi Delhi hai kaisa kotor jagao no gari rogo rang sanwi sanwi rang nawi guri lai tongkha. O Bangladesh ni borok rok India o khogwi habwi doctor o hai khe doctor o thangwi hormonal injection ni bisingtwi nijini transgender tongmani obono hai khe je bo agi chwla tongmani obono hijra swlamwi hai khe ba hijra wngwi hijra khaiwi nakha. Oboni pore hinkhe bo lama lama o rang income khaina bagwi tei rang rok nana bagwi kwbangma jaga rogo no hai khe Delhi ni joto area o no borok pachjon borok tongmani borok kwbangma gari hai khe ba lama rogo train rogo hai khe rang sanwi guri lai tongkha. Delhi police ni report ni mote saimankha o pachjon ni mung wngkha Mohammad Sakidul, Dulal Akhtar, Sidom Hussain, Amirul Islam tei Mohammad Mahir. O pachjon borok rok jephru India o habo hai khe India o jephru illegal babe habo o somoi borok bebak no hai khe pachjon ni pachjon borok chwla no tongmani. Phiya ba India o habmani tabuk hinkhe borok India o habwi borok pachjon ni pachjon jotono hijra hai khe transgender khainai sajagwi tongkha. Borok sudu borokni bwsakno simi transgender hai khe ba hijra swnamwi ya. Oboni loge loge borokni mung phano si borok jotono change khai phainakha. Tabuk borokni bumung wngkha masani bumung Safina, tei masani bumung Hajira Bibi, tei masani bumung wngkha Monica, tei masani wngkha Mahi, tei khoroksani bumung wngkha Robina hinwi borok pachjon ni bumung kaisa bwrwi rokni bumung no nawi nalaikha. Tabuk oro question obono phaio je borok tangwi chwla wngmani pore bo hai khe hijra hai khe transgender ni wngwi nai hai khe India o guri tongna nangkhana hinwi. Delhi police ni mote hinkhe borok India o khogwi hai khe illegal babe habmani bagwi borokni bwkhao kaisa kirima tongo hai khe borok Delhi no kaisa borokni bwkhao kirima achukjak je chwng oro illegal habo jephru phano kunu somoi phano romjagwi mano haini bagwi borok kaisa bwkhao idea khainakha je hijra hai khe ba transgender bes nawi tongkhe borok kunu din phano romjakglak tei police rok bo obono transgender borokno kunu din phano aswk bisingo habwi borok check hai khe ba search rok bo khaiglak hinwi borok kaisa idea nawi hai khe hijra sajagwi tongkha tei o hijra sajakmani pore borok Delhi o agini simi je hijra kubui kubui hijra wngwi tongnai borok bai borok nijini age o borok dukhu wngwi phaimani rok hinwi sawi borok misijagwi thangkha. Oboni pore borok o borok haptani tei India o je illegal babe habmani jaga o bo chini Indian agent rok borokni aroni thani rang nawi khe samung tango. Borok Indian haptani o bo chini India ni borok no borokno hamnani rok bo tai borokni je doctor bai malaiyani je gender khaiyani o jaga rogo bebak jaga no chini India ni borok no borokno support khaio hinwi bo sawi mankha. Obo hai kheno borok bo Delhi o je transgender borok tongnai agini simi borok bai bo borok tonglaikha, tonglaikha tei borok oboni pore hinkhe Jahangirpuri ni kaisa sat tola o kwdwngma romwi o jaga tonglai tongmani. Oboni salsa salnwini pore hinkhe borok Bangladesh hai khe bo borokni je original tongthai phaising thangwi nijini je age o borokni family tongmani borok bai malainai kokrok salaikha. Oboni pore hinkhe Delhi ni je local intelligence hai khe Delhi o je local intelligence police tongmani borokni yago borok darak sijak khe romjakkha. Tabuk hinkhe o transgender hai khe hijra sajagwi je pachjon Bangladesh tongmani borokno romjakkha tei borokno tabuk RK Puram FRRO report ni mote borokno department ni yago tisawi rwjakkha hinwi bo sai mankha. Hinkhe dolok norok pura gotona nugwi tei sai man pore je Bangladesh ni pachjon borok chini India ni borok no je agent tongnai rok hai khe damani tei illegal bai borokno chini India o jaga rwi tongmani obono norok tamo sana muchung norok thana swkang comment o sai kwlang thani. Hinkhe tini ni bagwi aswk no wng lai sinai.